Nú höfum við lokið yfirferðin yfir HTML og ætlum að dempa okkur yfir í CSS og fyrst ætlum við að fara aðeins yfir það hvað CSS, hvaðan það kom, hvernig það lítur út og síðan munum við að skipta þessu niður og taka ákveðna parta af CSS virkni og fara yfir hana og já, svona hægt rúlega byggja upp CSS tekkingun okkar. En hvað er CSS? CSS stendur þess að fyrir, byrju, þetta er ílátað þessu, fá rétt að litu gerð, svona. CSS stendur þess að fyrir Cascading Style Sheets og þetta er Style Sheet Language sem er þá, svona, kemur líkt í því sem að Markup Language sem er þá notað til þess að lýsa framsetningu á skjali skrifuðu í einhverju Markup Language. Og það er ekki bara HTML eins og við séð eða XHTML eins og við nefndum aðeins, eða XML, heldur líka virkar þetta fyrir SVG sem er Scalable Vector Graphics sem eru sett upp í XML formi og það er þetta að nota CSS til að stíla það til. Síðan er CSS notað á fleiri stöðum í dag, eins og til dæmis til þess að eða heyrt React og React Native sem er notað til þess að búa til upp, þá er það notar CSS sem er síðan túlkað yfir í layout kerfið alvegur í iOS eða í Android. Þannig að CSS í raun svona sem grunn hugmynd er mjög góð til þess að læra að þetta er notað á mörgum stöðum. Og þetta er hanna með það í huga að aðskilja efni frá útliti. Eins og við fórum yfir í seinasta fyrirlestri, þessi merkingafræði, af hverju merkingafræði og af hverju aðskilja þetta og þetta er í raun styður við þá hugsun. En fyrir tíma CSS þá vorum við sem við vorum á vefnum að hakka þetta bara saman, þannig þetta myndi lítið einhvern veginn út og þá voru þetta töflur og gegnsæjar gifmyndir, font elementið sem við nefndum aðeins og eru alveg hægt að vera notað í dag og þessi merkingu útlit allt í einni sæng, allt í einni kös og alla breytingar mjög erfiðar, allt mjög ömulegt, en í dag frábært. Þetta er fyrsti vefurinn sem vann íslensku vefverðlaunin og ef maður svona rýnir í þetta þá er þetta byggt upp á töflum og maður sér svona hvernig töflustrúktúrin svona ítir í raun svona hönnurinni í það að vera mjög svona kassaða en við getum síðan borið þetta saman við vefinn sem að vann íslensku vefverðlaunin núna fyrir seinasta ár sem er Nova og þarna er svona allt kannski aðeins meira svona partí í gangi hérna. Og við erum sko alls engar risaðalur að gera einhverjar töflur sko. Þannig að þetta er svolítið munur þarna, en þessi vefur í raun fekk vefverðlaunin 2000, mæ 2000. Þannig að þetta er bæði ekkert svo langt í burtu, en líka mjög langt í burtu svona þegar maður lítur yfir þennan veg vefja síðan þá. En CSS 1, útgáfa 1 af stælinum, kom út 1996 og útgáfa 2 árið 98 og í fyrstu áttu þetta við sömu, var þetta þessi sama vandræði svo við vorum röddum hérna þessi fyrsta fyrirlestunum að í raun vafrarnir voru ekki með samhæðan stuðning og þar að leiðandi ef að ég ætla þessum tíma að nota CSS þá leit það bara alltaf þessu út í Netscape eða í Internet Explorer eða einhverjum öðrum vöfrum og það var ekki fyrir að Web Standards Project eða VASP var stofnað til þess að þrýsta á vafraframleiðendur til þess að samhæfa þennan stuðning og útfæra bara þennan staðal, þannig að þá gæti fólk til þess að breyta litum á linkum, en þeir voru bara alltaf bláir og fjólbláir ef þú varst búin að heimsækja þá í byrjun og þú gast, það var engin leið til þess að breyta því fyrir að stuðningurum við CSS var komin í vöfrunum og þetta, til þess að koma þessi gegn, þá var búið til svona asset proof sem ég held að sé kemur frá úr efnafræði þess að mér er raun og hellir einhverjum sýrum á okkar og þá sérðu hvort eitthvað virkir rétt og okkur svona. Þá er raun búin til þessi mynd og ef að vafrin sem einhver var að framlega sýndi þessa mynd nákvæmlega svona, þá gat sá vafri sagt að CSS1 væri fullkomlega stutt. Og þetta sé hann hélt áfram og það var búið til Asset Proof 2 og Asset Proof 3 sem fór að taka til fleiri hluta og JavaScript virkni einhverju leiti. Og það var í raun bara í fyrra held ég sem að
sem að allir vafrarnir voru með 100% í þessu asset prófi 3. Þannig að þetta var svona leið fyrir community til þess að koma saman og íta á vafraframleiðendur. Af því að hugbúnaður er mjög pólitískur. En þessi, þegar þetta var komið og vafrarnir voru bara farin að styðja þetta, þá er raun hægt að fara að íta þessu konsepti yfir á VF hönnuði og VF forritara að þeir raun hægt að nota töflur og þá kom upp þetta hugtak töflulaus hönnun eða tableless webdesign og það svona fólk var ekkit alveg að trúa að þetta væri eitthvað málið og bara eitthvað töflur, þetta virka fínt, akkur hefur að breyta þessu við höfum alltaf gert þetta svona sem mjög hættulegur hlutur til þess að hugsa en sem sagt Wired sem tæknir tímarit og síðan ESPN, hérna, sport, networki út í bandaríkjunum, voru sett endurhönnuð með 100% CSS árið 2003. Og þá fór í raunin fólk að sjá, hey, þetta virkar á svona stórum skala, þetta virkar fyrir alvöru verkefni. Þannig við ættum kannski að fara að gera eitthvað í þessu töflulösa dóti. Og síðan kom CSS SendGarden, sem sýndi fram á raunin ótrúlega kraft CSS. Og CSS SendGarden virkaði þess að þannig að hérna, það var gaur, hérna, Dave Shea, sem að bjó til eitt HTML skjal sem að er í raun þetta hérna efni hér ásamt tveimur hönnunum með eitthvað slags og fór svo bara, var með blogg, eins og allir vorum með þessum tíma skrifaði blogginu sinni, hey, ef þið viljið sína fram á hvað þið eru góð í CSS, þá getið þið sendt inn ný bara CSS skjöl sem maður má bara nota nákvæmlega sama HTML-ið og síðan fór fólk að senda þetta inn og þetta er nákvæmlega sama HTML-ið en allt öruvísi útlit. Þannig að þá fór fólk að sjá hvernig það var hægt að nýta þetta til þess að gera alls konar vefi og alls konar bara hluti sem að fólk hafði aldrei ímyndað sér að gera á vefnum. Og bara með því að nýta CSS. Þannig að þetta var mjög stór partur í því að fá fólk til að kaupa inn á þessa hugmyndafræði. Og síðan á endanum var þetta þannig að töflulaus hönnun varð bara hönnun og fólk hætti að hugsa þetta í einhverju töflum og hætti alveg að útfæra þetta í einhverjum töflum. Þannig að það er svona var, þetta var svona smá, þetta var skemmtilegt tímabil. En sem CSS er staðlað af W3C, alveg eins og HTML og það varði í raun ekki fyrir 2011 sem CSS 2.1 sem er svona grunn CSS-ið varð að þessu recommendation sem að allir staðlar hjá W3C fari gegnum mjög strangt editing process þar sem að fólk hefur tækifæri til þess að kommenta á og hérna segja sína skoðun áður en þetta verður í raun að staðli. En það sem að ég raun var að gerast er að hérna, á svo mikið að böggum í staðlinum sjálfum líka, að hann var dreginn tilbaka eftir hann var gefinn út þarna einhvern tímann árið 2004 og settur aftur í bara vinslu og 2011 var í raun búið að losna við alla böggana og þá var hann aftur gefinn út sem þetta recommendation. Síðan lærði fólk af því að þetta var ekkert svaglega sniðugt að vera með svona risastóran staðal sem að þú varst með bara eitthvað, ok, núna er þetta komið út, eða nei, nú er þetta ekki komið út, bara annarkvort var það úti eða ekki. Þannig að fyrir CSS 3 hefur öll ný CSS virkni verið búins til sem svona módular ofan á fyrir útgáfur. Og það sem það þýðir er að hérna, við getum farið og skoða hérna hvað er í gangi í CSS landi. Þannig að þá sjáum við hérna, þetta er Candidate Recommendation hérna, Selectors Level 3. Þannig að þetta er komið og verður Proposed Recommendation. Og, já, slum ekkert, fyrir hérna. En svo getum við farið að skoða hérna sem er í testing, Flexible Block Box Layout, Cascading Variables, Grid Layout Level 1 sem við munum skoða, sem er í raun ný leið til þess að layout á síður og scroll snap, þetta er svona þannig að við getum nota CSS til þess að láta síður nokkar snappa á ákveðna staði eins og við skoða vefi sem eru með svona risastórum flekum, það sem við scrollist má og þá snappiði síðan inn á næsta fleka með
alveg vel hannað inn í öllum glugganum hjá okkur og animations, transforms, transitions og hérna þetta ennþá í raun í working working definition working draft en við erum samt að nota þetta og vafrarnir eru að útfara þetta en með því að gera þetta svona splittu svona upp þá erum við að vinna í mörgum mismunandi featureum í CSS án þess að við erum að þurfa að bíða eftir því að allt verði tilbúið það erum bara að búa að splittu upp og þannig að CSS 3 eru í raun allar viðbætur og breytingar á CSS eftir CSS 2.1 og þegar við tölum CSS þá erum við að tala þetta allar þessar módular sem eru komnir út og svo þessar grunnvirkni sem skilgreint í 2.1 og það verður ekkert sem að heitir CSS 4 þannig að þetta er í raun svona verður bara framtíðin, þetta verður bara bætt við nýjum og nýjum módulum eða það allar var planið núna þannig að þá höfum við svona HTML 5 og CSS 3 og saman köllum við þetta bara HTML og CSS CSS er svolítið svona sér að báti því að þetta er ekkert endilega eitthvað sem að margir myndu kalla forritun en þetta er samt svona tegunda forritun við erum yfir með svona constraint based kerfi þar sem að við erum að taka hluti og við erum að segja svona myndi ég vilja þetta væri og síðan kemur vafrin sem svona einhver svona vél sem að vinnur úr þessu og reynir að byrta þetta eins vél og hægt þannig að ég segi ég veit fá þetta hérna box þá að vera með rauðan bakgrunn og þá að vera 100 sem 100 pixlar og ég vil hafa að staðsetta miðjum skjánum og svo reynir vafurinn einhvern veginn að koma því fyrir þarna og CSS getur verið svolítið það getur verið svolítið erfitt að komast á staði en eins og stendur hérna don't need to be a programmer or a CSS major to understand the CSS specification þetta you just need to be very pedantic very persistent and very thorough þannig að félagi minn, hann lýstir þrjú oft þannig að fólk sem er mjög gaman að því að föndra mjög gaman að því að eyða að púsla eða gera svona hluti það fílar ofta tíðum CSS mjög vel ef að þið hafi litla þolinmæði fyrir svoleiðis þá mundi kannski verða svolítið meiri svona baráta en ég bara byggur að koma bara með opin huga og fara inn í þetta og hérna vera þolinmóð eins og þið getið Af því að ofta tíðum finnst manni sem maður sé svona með CSS, ég veit draga þetta upp en ég veit ekki hvernig það virkar þannig að ég held bara áfram að hamast með eitthvað í huga að þetta eigi að líta einhvern veginn út þanga til einhvern veginn að þetta bara verður allt ómögulegt og fyrir upp en þá er bara oft gott að taka djúpar andardrátt stíga kannski eitt skrifa aftur CSS, ég vil skilja þig og spyrja hjálp og finna út úr þessu en síðan í Resilient Web Design í kapla 2 er aðeins farið yfir þetta hvernig við getum litið á HTML og CSS sem efni og hvernig þetta að vera materially honest er í raun svona faglegi og réttu hluturinn til að gera og að nota CSS fyrir birtingu er materially honest það er það sem við eigum að nota CSS og það sem var hannað með í huga til að gera Og svo muni við lendi því líka að sjá svona. Ég vil bara þetta en þetta flýtir út fyrir. En við munum sjá af hverju þetta er svona og af hverju það er raun gott að þetta haga sig svona. Og allir þessi vefir sem við hefur séð, allar mismunandi útgáfur af hönnun og allt þetta, er 90%+ byggt með CSS og öll CSS virkni fylgir þessu hérna patterni. Við erum með selector sem að setja property gefur value á okkar property og það er þetta þetta er CSS, þetta er málfræði CSS en síðan kemur bara hvernig þetta allt tengist saman þar sem þetta fer að verða flókið þannig að CSS er einfalt en það er ekki auðvelt mjög einföld málfræði en verður mjög hratt flókið þegar við verum að blanda saman í hvernig við erum að setja upp síðunar okkar og hvernig erum að láta ákveðnar hluti líta upp innan þessa stóru uppbyggingu á síðun okkar. Það er bara aftur, við erum óhrætt við að spyrja, hvort sem það er mig eða alla á Slack eða senda tölvupóst eða mæti dæmatíma, þetta er bara ekki vera hrætt. Þolinmæði og ákveðni, það er lykillinn í þessu. Og þó svo að síða sér svona einfalt, þá er það mjög kröftugt og það er í raun
þetta, við erum að sjá þetta og eftir að þið eru búin að hamast svolítið í þessu, þá getið þið fyrir að smíða öll þessi útlit. Af því þetta er bara, þið fyrir að skoða þetta, þá er þetta bara, þá getið þið séð hvernig þetta er brotið upp og þið getið farið að bæði dekonstrukta einhverja vefi sem ykkur finnst flottir og reynda að nýta það síðan áfram í ykkar dóti. Og svo getið þið smíða þær hannanir sem þið fáið í framtíðinni ef þið farið að vinna við þetta. Og hérna svona dæmi þetta er bara gert með CSS og HTML. Heitt leikur sem með einhverju steiti og virkar og Þetta er ekki einfalt. Þetta er langt frá því að vera einfalt. Og ef við skoðum hvað þetta er í raun stórt, þú veist, þá er þetta hérna að nota einhver ógeðslega mikið af checkboxum til þess að halda þennan steytin. Það er svona hack sem er að gera, þannig við sjáum að þetta eru 300 línur af HTML-i og svo hérna 600 línur af CSS-i. Þannig að þetta er hægt að gera ef maður hefur mjög mikla þolinmæði og er svolítið klikkaður. Og síðan er þetta hérna málverk er að öllu leiti útfært í CSS. Þannig að þetta er aftur svolítið mikil þolinmæði en þetta er hún sjá hvað heitir hún ekki að þetta að gera er það bara CSS þetta er HTML líka til þess að fá í raun að því að með CSS þá þurfum við alltaf að hafa einhver element til þess að hengja stílan okkar á þannig að ef við skoðum hérna sem þetta nota less sem er svona pre-processor sem við munum skoða seinna en ef við skoðum hérna þá er þetta svolítið margar línur af CSS veist, þetta er svona forritunarmál sem kompælast síðan yfir CSS en þetta eru já, 4300 línur og þetta er síðan kompælað yfir í þetta hérna 114 kilobæt af CSS sem er svolítið mikið og ef við sem sagt skoðum myndina þá getum við séð hana hérna og vafurinn er mjög fljótur að teikna þetta þó að þetta sé svona stórt og mikið og svona, þannig er þetta þannig að sjáum við að laka smá þá sjáum við square hérna kemur herði sass, þannig er við verið að nota stækum dagis, við erum að nota hérna div með class sass og það er bara þetta hérna, þannig ef ég hendi þessu elementi og þessu elementi og þessu þá er svona hægt rólega fjarlæga hluti af myndinni hérna þannig að þetta er svo getum við farið lengra hérna face, brow ridge, forehead forehead ridge, left arc eyebrow left þannig að þetta er í raun samansett þarna er búið til HTML það sem er beinagrindin af manneskinni sem er síðan búið að hérna setja CSS til að láta líta svona út þannig að eftir að þið eru búin að læra CSS þá getið þið skilið hvernig þetta er gert og ef þið eru smá klikkuð útfært einhvað álíka sjálf en ok, þannig að smá svona preface fyrir það hvað CSS er og við skoðum síðan hvernig við actually notum þetta þá eru þrjár leiðir til þess að tengja HTML og CSS saman besta leiðin hérna, númer eitt, er að vísa í skrána, þannig að við erum með eitthvað index.html og styles.css og við tengjum það saman með því að setja link rel stylesheet ref slóðin á skjalið okkar í head elementið á HTML skjalinu okkar. Þannig að þá segjum við í HTML skjalinu þetta er einn linkur yfir á eitthvað sem er related við mig, það er related að því leiti að þetta er stylesheet og hér er það og þá opnar vafurinn HTML skjalið, sér þessa vísun, sækir CSS skjalið, túlkar það og teiknar útlitið okkar á ofan á elementin okkar sem er í HTML skjalinu. Síðan getum við sett style block eða sett style element og þá er einn style elementi mun innihalda allar CSS skilgreiningarnar okkar beint inn í HTML skjalið okkar. Þetta er ekki alveg uppreint en við náum samt að aðskilja útlitið frá markupinu og ég mun
öll dæmin mín eru sett svona upp þannig að það sé að horfa á þetta í svona heildrænt en við munum samt skoða hvernig hvernig við gerum þetta og síðan getum við sett style attribute er sett global attribute og við getum sett það á öll element og þá erum við raun að segja við elementi sjálft svona átt þú að teiknast með CSS og þetta alls ekki æskilegt af því að þarna erum við komin bara á sama stað og að vera með font element að við erum í raun að binda útlitið okkar beint við við elementin okkar þannig að það eru hérna tilvik þar sem við viljum nota þetta en almennt þá viljum við alls ekki gera þetta þannig að ekki gera þetta nema þið viti hvað eru að gera þannig að hérna höfum við dæmi sem þetta mjög einfalda halló heimur þar sem að við erum með allar af þessum leiðum hérna erum við svolítið með bara eitthvað HTML skjál sem heitir HTML-CSS hjá okkur núna og þetta lítur eins út hérna og við hefum séð svo doctype og hérna en hérna búið að bætast við þetta linkrel þannig að þá vorum við að segja fyrir þetta skjál erum við að nota HTML-CSS.css sem stælsít síðan erum við aftur með hérna style block sem inniheldur þá CSS skilgreiningu hérna og síðan erum við með hér enn aðra skilgreiningu sem style element inn í elementin okkar inn í body þannig að við sjáum þetta sem ekki að virka rétt þannig að text decoration Já, þetta vill skrifa hjá mér hérna. Text. Underline átt að vera. Ætlaði að hafa. Þannig að gerum hérna. Underline. Þannig að þá er þetta hérna. Þetta erum við að setja undir strikununa erum við að setja hérna. Að þetta P sé í raun 2EM sem í raun stærð setjum við hér og í þessu hérna skjali sem við getum skoðað ef við förum hérna í sources hérna er raun að setja bakgrunni sem bleikan og ef við smellum á hvert element hérna þá sjáum við hvaða skilgreiningar eru á þessu elementi ok síðan höfum við sagt, sama dæmi líka við ætlum skrifa hérna underline þar sem við erum búin að fjarlæga allt CSS-ið úr HTML-inu og færa það allt yfir í CSS-krána við höfum þetta svona. Þannig hérna erum við búin að færa allar þessar skilgreiningar hingað yfir og þetta er í raun nákvæmlega sama útlitið hérna á þessum tveimur síðum en önnur þeirra, sett fyrra dæmið er svona teknilega verra út af því að þar erum við að blanda þessu tveimur leiðunum saman og meðan í þessar leið erum við með þetta allt aðskilið í CSS skjálfi þannig að það sem er búið að gera er í raun í þessu setna dæmi erum við búin að refaktora sem er í raun að taka einhverja virkni sem að virkar og bæta hana, við erum búin að breyta uppbyggingun á kóðanum okkar til þess að vera betri, snyrtilegri, læsilegri og réttari með nákvæmlega sömu niðurstöðu. Þannig að þetta er oft sem maður er að gera. Maður lætur eitthvað virka og svo segir maður, geggja, þetta virkar. Þá fyrir maður að refaktora það til þess að láta það líta, kóðan líta betur út. Án þess að breyta í raun loka niðurstöðu sem við erum með. Þannig að þá er þetta svona eins og þegar maður er að taka til og þegar maður er í miðjun að taka til, þá er allt í miklu, miklu meira rusli en áður um að byrja því af því að við erum að taka til og þá er allt í klessu en síðan tökum við, klárum við og þá verður allt betra Já, ef þú byrjar á því að taka alltaf naglan úr og sparsla og þegar þú tekur snapshotið þegar þú ert að smarsla þá lítur allt miklu verru út en þess að þú þurfum búin, þá verður veggurinn nýmálaður hvítur En málfræðin í CSS er þessi sem við sáum á þann og við erum að vinna með þetta sem eru þessi reglusett sem samanstanda af selectors, skilgreiningum
og síðan getum við verið með þessar athugasemdir. Þannig að við erum með reglusett, með selectors og skilgreiningum. Þannig að hérna erum við með reglusett, hérna erum við með selector sem P og hérna erum við með skilgreiningar, color green, margin 1m. Nei, það má ekki gera forðaslas fyrir athugasendir. Þetta eina tegundin af athugasendum í CSS. Þessi selectorar, þeir eru raun að láta vafran vita hvaða element viljum við að taki við skilgreiningunum inn í reglusettunum. Þannig við þurfum einhvern veginn að segja, heyrðu, það eru hérna p-element, þau eiga öll að verða með grænan texta. Þá getum við nota þetta hérna. Þetta velur öll p-element á síðunni og lætur litin þeir að vera grænan. Og setur síðan margin sem er í raun bil á milli p-ana frá öðru efni í kringum þeim. Og það eru sett, sex flokkar af svona selectorunum og svo getum við tengt það saman. Þannig aftur, þetta er einfalt, þú veist, þetta er bara eitthvað, velið eitthvað hlut. En síðan erum við með sex flokka og við getum tengt það saman á fjóra gerðir. Þannig að við erum komin í raun með miklu, miklu fleiri möguleika, óendalega möguleika af samtengdum selectorum. En þessi flokkar eru sem sagt type selector og þá er það einfallega að við erum bara með heiti á elementi. Ég vil fá öll p, ég vil öll h1, h2 og svo framvegis. Síðan höfum við universal selectorinn, þá er það bara eitthvað öll element. Stjarna, það er bara öll element. Öll element eiga að fá eitthvað ákveðið. Attribute selector, og þá eru, ef að elementin okkar eru með einhver ákveðin attribute, þá getum við valið þau eftir þessum attributum. Já, ok, input sem eru type text, ég vil að þau verði öll einhvern veginn útlítandi. Öll input sem eru type checkbox eiga að líta öðruvísi út. Við getum valið það. Síðan getum við notað class selector sem eru sértækt sértækur selector sem að virkar sérstaklega á class attributið. Eins og ég nefndi í seinasta fyrirlestri, þá notum við það mikið með CSS af því að við getum skrifað eitthvað element class, eitthvað heiti og sótt þau sérstaklega í CSS með því að nota punkt. Þannig að ég get verið með p, class, text, þá get ég í staðum fyrir að segja p, þá get ég sagt punktur text, þá mun ég velja öll element sem er í raun með class text, ekki bara p, heldur öll. Síðan höfum við id selector, það er þá líka sérstakur selector á hérna eftir því hvað id við setjum, þannig að þá erum við með eitthvað ákveðu id og við veljum það með því að setja sérstakur octothorpe eða hashtag, svona merki, fyrir framan heitið, skoðum dæmið þá eftir. Og síðan að lokum höfum við gerviklasa og það eru pseudoclasses sem velum hluti sem er ekki hægt að velja með hinum selectorunum og notum þá tvípunkt. Og það eru svona eins og hluti sem eru ekki í eðlisínu element, heldur til dæmis það að ég sé með músina eða einhvern fókus á ákveðnum elementum. Það er ekki element í eðlisínu, heldur er það svona staða í síðun okkar. Og þeir eru þess að dýnamiskir þessi gerviklasar og þá er það til dæmis ef við erum með href og við viljum einhvern veginn sýna útlitið á honum áður en að búa heimsækjan og eftir að búa heimsækja linkin, þá getum við notað sett link og visited gerviklasana til þess að vera velja þá stöðu. Ég get sagt heimsóttir linkar eiga að vera svartir og heimsóttir eiga að vera bláir. Og svo getum við gert það sama fyrir það þegar ég fer með músina yfir eitthvað ákveðið, þá vill ég að breyta útlit. Og þegar það er aktiv, ég búin að velja það einhvern veginn, eða ég búin að halda held inn í takkanum yfir það, þá gerist eitthvað ákveðið. Eða þá fókus, sem er þá þegar við erum búin að tappa í gegnum skjalið og erum komið með fókus til þess að input, þá vill ég að inputið breytist einhvern veginn í útliti. Til dæmis þegar ég set hérna uppi núna í hérna, nú er ég með fókus á því að skrifa á þetta. Þannig að ég er í raun að fara að gera eitthvað og þá er ég búin að setja fókus á þetta. Síðan getum við notað gerviklasa fyrir uppbyggingu á skjalinu líka og þá er það til dæmis til þess að geta valið ef við erum með lista af 10 hlutum, þá get ég valið fjórða hlutin og gert hann einhvern veginn öðruvísi. Eða fyrsta hlutin eða seinasta hlutin. Eða fyrsta hlutin af einhverju ákveðnu element-típu. Og
Þannig að við skoðum þetta dæma eftir hérna, klárum aðeins að fara yfir hvernig þessi seilastur virka. Þessi, þá erum við með þessar sex típur og síðan getum við blandað þeim saman með því að tengja þá saman með, með þessum fjórun leiðum sem er í bóði. Það sem við notum langt mest er í raun bara bil sem þýðir að seinni seilasturinn velur eitthvað sem er í raun afkomandi þess sem er í fyrir seilasturinn. Þannig getum við sagt, nú er ég með section sem er einhver kafli sem ég er með og inn í þessu sectioni á allir textin að vera aðeins stærri. Þannig að þá get ég gert section, bil, p og allir textin í p um vera aðeins stærri. Þannig að þá get ég blanda þessu saman. Síðan er það líka stundum að við erum með, við viljum vilja nákvæmlega selektor sem er nákvæmlega badn einhvers annars. Þá getum við notað sett stærra en merkið og stundum viljum við velja sískinni, þannig ef ég er með marga mörg paragrafi röð og ég vil draga inn allt nema fyrsta, þá getur ég sagt p plus p sem velur þá öll p nema það fyrsta. Og síðan tilda sem er almennur sískina selektor og hann velur sagt, öll element sem eru sískinni fyrri. Ok. Tökum hérna dæmi þetta. Þannig við erum hérna með selectors og hérna byrjum við á því að velja bara HTML og það gefur í raun grunn stærð á letri sem er 20 pixlar. Þannig þá er í raun allt letur hérna 20 pixlar. Við sjáum hérna font size 20 pixlar. Síðan veljum við hérna eitthvað div og ef við skoðum hvernig HTML lítur út þá er hérna div, div class text, div class text. En við viljum í raun öll div fái svartan 1 pixels border. Þannig að það er það sem að setur þetta þennan border hérna. Þannig að við getum smelt á eitt div, þá sjáum við hérna niðri þennan selektor og ég get farið hérna og ég get slökkt á þessari reglu og kveikt á henni. Þannig að þá sjáum við hvernig síðan okkar breytist eftir því hvort að þessi selektor með þessum reglusettum eigi við eða ekki. Síðan höfum við þessi sett annað hérna þar sem við erum að velja öll EM og við viljum láta þau vera rauð. Þannig að við sjáum hérna að það er EM sem er búið að merki einhvern part af textum hinninni og hérna og við fáum hérna að dólor er rauð en einhvern hluta vegna er lorem ekki rauð. Þannig að þá getum við farið og smelt hérna og segja hérna ok, lorem, styles þá sjáum við að hérna gildir þetta hér en hérna kemur sett annar selektor sem að fær herri forgang. Það er raun að segja div strangt em, sem sagt div sem á sér em sem er beint badn. Þannig að það er fyrir hérna að finnur div og finnur síðan em sem er beint undir divinu. Það er þetta, en þetta hérna em er ekki beint undir divinu af því að það er fyrst inn í þessu hérna spani. Þannig að þarna fyrir að koma þetta tré. Hvaða regla gildir í? Já, við skoðum það eftir hvernig litirnir eru búinu til. Þannig að við sjáum hérna, ef við skoðum í raun hvernig þetta hlut 3 í HTML-un okkar er hérna, þá erum við með þetta div hér og div stærra en em mun sér bara eiga við þennan hérna, þegar þetta er raun strangt badn undir þessu hérna divi. En div bil em mun eiga við öll em sem eru undir divi einhverstaðar. Þannig að div stærra en em á við þetta, div bil em á við þetta og þetta em. Þannig að þá kemur það hérna sem að litar þetta sem blátt. Síðan er hérna sem sagt div sem er sískinni div fær 20 pixla margin fyrir ofan sig sem er þá eitthvað sem að ítir því frá og þá sjáum við að þetta hérna div, það er þetta bil hérna sem við sjáum, þess að appinsinu gulu liturinn hérna fyrir ofan boxið sem er ekki til staðar hér, en þetta er staðar að það sem hérna tveimur, út af því að þau eru sískinni þessa hérna divs. Síðan, fyrsti stafur undir div text verður 20 pixlar, og við sjá okkur þessi starfræði hérna gengur upp. Þannig að þá er þetta, erum við að stækka þennan hérna fyrsta staf, þó svo að það sé engin selektor utanum fyrsta stafin hérna. Það er bara em, en þannig getum við valið eitthvað sem er ekki
skilgreint sem eins og fyrsti stafurinn eða þá fyrsta línan hugsanlega. Hérna við síðan með svona attribute selector sem þá allt sem með attributeið fú á að vera gult. Og þá sjáum við hérna fú hér, það attributeið fú og hér og það verður gult en það verður ekki allt gult út af því að einhver annar selector einu með hærri forgang, hærra specificity sem við skoðum eftir. En síðan lokum þetta hérna span tvípundur hover sem þá í raun að grípa það þegar ég fer með músina yfir þá ég að hovera yfir þessu. Svo ef ég inspecta þetta element og segjum að við varum að reyna að debugga eitthvað þannig eitthvað hover state myndi líta rétt út þá getum við farið hérna í tvípundur hof og toggle element state þar sem við getum sagt til láttu eins og það sé vera hover yfir þessu og þá birtist hérna þessi klasi og við getum unnið með hann. Oft erum við að vinna með CSS þá erum við búin að setja upp HTML-ið okkar merkingafræðilega og erum síðan að fara inn hérna og prófa okkur áfram með eitthvað já, ok, nei, þetta of mikið. Núna get ég haldið inn í allt og ítt upp og niður örurnar og þá get ég stillt gildin hérna niður. Já, ok. Við höfum þetta bara örlítinn texta eða eitthvað. Leikum okkur með þetta. Sjá. Síðan höfum við attreglur sem leiði okkur að skilgreina ákveðnar auka upplýsingar. Til dæmis getum við sótt aðra CSS skrár inn í skránu okkar. En við munum sjá þetta betur þegar við förum að skoða media queries í responsive partinum og supports sem að þegar við skoðum grid. Síðan höfum við gerfi element sem eru raun element sem að ekki til staðar í HTML-un okkar. En þá getum við nota tvípunktur tvípunktur sem eru ólíkt þessum eina tvípunkti fyrir gerfi hérna klasana og það til dæmis before og after þannig að við getum búið til element fyrir aftan og fyrir framan öll element sem við erum með þannig að þá getum við búið til eitthvað nýtt í skjalinu sem ekki til staðar og stíla það til eða fyrsta stafin það sudo element en ekki sudo selector þetta oft ruglast í haustum á manni villum við höndlun í CSS þannig að eins og við HTML þetta að það minni háttar villur eru fyrirgefnar til dæmis segja okkur vantar að setja tvípunkt eða semikomu í yfirlýsingu sem við erum með og ef við notum eitthvað sem ekki til eins og ég gerði aðan þá það bara hunsað og við fáum einhverja svona villu í vafranum en við munum ekki fá neina birtingu en hins vegar ef við erum með einhverja svona meiri háttar villur eins og til dæmis við gleymum að setja inn svona curly bracket til að loka þá mun það hætta keisluna á CSS-inu og við munum ekki fá neitt sem kemur þar á eftir þannig við farum í þetta hérna þannig hérna setjum við öll p að vera blá en síðan setjum við að vera gul en okkur vantar hérna tvípunkt nei semikomu þannig að báðar þessar hérna reglur munum vera ekki túlkaðar út af því að það leitar að næstu semikomu til þess að klára reglusettið. En síðan þetta mun halda áfram, en hér vantar síðan curly bracket til þess að loka. Þannig að án þessa þá mun EM-ið ekki verða fjólublátt. En ef við lögum milluna, þá verður það hérna fjólublátt. Ekki mikill munur, en það var fjólublátt. Þessar reglusett, það innihalda yfirlýsingar sem eru eigindi og gildi. Það eru mjög mörg eigindi en miklu færri gildi. Og sjá, hvað erum við? Ok, við erum alveg búin. Þessar gildin eru nokkur. Shorthand er, skoðum það bara betra eftir í dæmi. En gildi sem getum haft eru strengir og þeir geta annarkvort verið með sagt, gæsalöpum eða úrfellingakommum. Og ef við viljum setja síðan það sem við erum að nota inn, þá getum við sett þess að backward slash fyrir framan það, þetta er kallað að escape. Síðan getum við verið með url, sem þá í raun það sem við notum til að sækja myndir. Við munum sjá dæmi það síðar. Þannig að hérna getum við sótt eitthvað á einhver ákveðna slóð. Síðan getum við verið með liti og þá getum við verið með lykilorð, til dæmis black, white eða green. Transparent líka lykilorð sem því bara alveg gegnsær litur.
og við getum verið með sagt, RGB gildi sem er sem sagt, red, green, blue með RGB og það þá til dæmis 00FF00 sem þýðir þá það engin rauður, grænnir í fullu og það engin blár sem þá í raun þetta hérna það sama en þannig að fáum við alveg pure bláan grænan, red, green, blue, já alveg grænan og síðan enn annað sem HSL sem stendur fyrir Hue, Saturation, Lightness sem raun önnur leið til að vinna með hérna litahjól og eitthvað svona einhver. En hérna til þess ég með leið í Waffles Code til þess að breyta þessu finna ákveðin lit og sjá þá hérna RGB gildið á honum uppi og samanskapi get ég farið hér, smelt á og þá fæ ég líka litagildið síðan ef við með lit sem er svona 00FF00 þá í raun hægt að fella út þessi þetta í raun sambærilegt ef það sömu tvö gildi hér þá má skrifa þau einu sinni og þetta oft notað þannig þá má fella þessi hérna tvö saman síðan höfum við tölur og það eru heiltölur og rauntölur með punkt þetta ekki komið þannig að þetta 1,2 og prósentur með prósentumerki þá skulle við taka pásu og byrja aftur klukkan 5 mínútur í